Roedd 1916 yn flwyddyn nodweddiadol iawn yn hanes Cymru. Dyma'r flwyddyn pan ddath Lloyd George yn brif weinidog. Dyma'r flwyddyn pan ddath y Llyfyrgell Genedlaethol yn Aberystwyth agor ei drysau am y tro cynta. Dyma'r flwyddyn hefyd pan ddath Helena Jones gael ei geni, y berfformwraig nath gipio galonnau'r genedl yn ystod yr Eisteddfod. Ac yma'n rhaeadr, maen nhw'n dathlu i phenblwydd yn gantoed. Dyma oedd parti rhif 5, 5 i Helena. A'r teulu wedi trefnu dod o Aberhonddu i Gwmelan am ei fod yn ardal sy'n agos iawn at ei chalon hi. Wel Helena, trydythau ni weld yn gilydd oedd yn yr Eisteddfod, ond erbyn hyn i chi wedi dathlu phenblwydd arbennig. Sawl parti chi wedi cael? Dwi wedi cael 5. 5 parti? 5 tischen. So mae'r diet di fy mas drwy... Popeth. O'n i wedi cael cinio iddi hi ar ei phenblwydd, ac ers hynny mae hi wedi bod yn dathlu gyda WY, a ddoe aeth hi rhywle arall, a oedden nhw wedi cael parti gardd, a heddi mae fan hyn. A wedyn mae eisiau mynd cael taith o gwmpas yr Elen Valley, achos mae'n hoff iawn o'r ardal yma. Ro'n i yn byw yn Gwmelan unwaith, athrawes yn yr ysgol yn y pentre, ac cwrddais fy ngŵr yn Gwmelan. A roedd e'n mor hyfryd, mor hapus i ddod yn ôl i'r lle hon. Mae carden arbennig fan hyn o'r frenhines, neb llai, ond faint o gardiau chi wedi cael? 150. Chi wedi dod dros yr Eisteddfod to, chimod, ers i chi troi'n bach o celebrity a fath na bethau? Na, dwi'n credu. Ond i chi... Cenedlaeth wobr yn y genedlaethol 2013, ond dim ffws. Mwy o ffws, dwi'n meddwl, achos phenblwydd arbennig eleni. Dyna fe, siwr i fod. Mae hi'n helpu pawb. Mae'n trio dal nawr efo'r Eisteddfod, a mae nawr efo fy mhlant i, mae eisiau trio helpu nhw efo Cymraeg, a mae hi eisiau nhw wneud yr Eisteddfod, a mae jyst yn benio arbennig iawn. Dwi jyst yn meddwl bod hi'n inspiration. Mae'n meddwl i, mae cerdded i weld ei chwaer yn y nursing home yn Brecon bob dydd, chi'n gwybod. Mae o'n anhygoel yn dweud. Mae hi'n mor bendigedig am bod yn 100 a cael y meddwl fel mae hi yn, a mae hi'n bito fi o'r amser yn countdown a things like that. A hi jyst yn gallu gael, mae siarad â hi yn cael 100 o mlynedd o history off yn aini, so mae'n really special iawn. So, Oli, Jessica, pam i chi yma heddi? I phenblwydd nan. Phenblwydd nan. A beth yw oedran nan? 100. 100 oed? Ie? Ydy. Odi. A chi'n mynd i ganu phenblwydd hapus? Ydy. Odi? Chi'n canu fe i fi nawr? Ydy. Gonde. Phenblwydd hapus i ti. Phenblwydd hapus i ti. Phenblwydd hapus i nana. Phenblwydd hapus i ti. O, da iawn ti, Oli. Mae'n lyflu siarad gyda chi to, a na gallai wedi oddi wrth pawb ar raglen Heno, phenblwydd hapus i chi. Diolch yn fawr iawn. Phenblwydd hapus. So mlaen nawr at parti rif wych, yna? O, dwi'n Diolch yn fawr iawn. Diolch i chi. Neis i siarad. Mor gyledig i mi. Phenblwydd hapus i chi.